Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala nabina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ve sellim. Gaziz kardeşler, sizin bilen bugün bir bik mühim mavzuq tema höylöşüp getirge buldum. Ne üçün? Yanırak gına mına biz bir meseleni ko'targaylik, evet. Hazırki zamanda kişi kişiге tabına alam iken, tabını o ibadet itu bir hüz indi ol tabını ol Türki tilderde kullanılgan hüz ibadet ol garip hüz. Нисек кенә булһа был аңлам берүк мәгънә evet. Bir кешенең икенче кешегә гыйбадат итүе, табынуы моны әлеге вакытта мөмкинме дигән сорауга җавап эзләп карыйк. Яңырак кына мин әйткәнмен бит инде, кайсы бер кешеләр әлеге заманда үзләренең батшаһына табыналар дип. Evet, кемдер бәлки ышанмай калгандыр. Һин Ишмурат агай бигрәк теге арттырып ибәрәң, ул шуһаттым булмай да инде. Хәзер бит инде кешеләр теге югары уку йортларын бетергәннәр, нисектер моны ташкамы, агаскамы, берәй пот идол була, evet. Я кешегә табыну әлеге заманда ул була микән, ул бөтенләй теге кешенең акылына һыймай. Ләкин кардәшләр, biz хәзер кайсы бер аяттарды укып китәйек тә, ошо аяттар турасында сак кына уйлап алайык. Ни өчен бу мөһим? Һәрбер кеше үзен 70 тапкыр мусулман дип санаса, ул бит барыбер уйланырга тиеш. Мана минең динем дөрес микән? Мин дөрес юлдан китеп барам микән? Һәм ысынлап та мин әлеге вакытта Алла Тәгаләгә гыйбадат кылам микән? Дөрес. Ысынлап та Алла Тәгалә минең бердән бер илаһым микән дип һәрбер кеше уйланырга тиеш. Ләкин хатта хәзерге заманда ла күп кешеләр яшәй үзләренең батшаларына, ниндидер теге әйтәйек, лидерларына, белмәйм, берәй галимдарына бәлки табынып яшәйдәр. Бу мәсьәләне аңлар өчен без Коръәнгә карап якын берәй мисал табырга тырышайык. Якын мисал ул әлбиттә Фиргаун. Чөнки Коръәндә Фиргаун дигән һүз һәм Фиргаун менән бәйле төрле вакыйгалар бик күп китерелгән. Бик күп. Без бүген бөтә аяттарны хатта укып та бетә алмайбыз. Ләкин моны Фиргаундың кавеме, халкы, evet, һәм Фиргаун үзен нисек тоткан, мана шуны яхшы итеп аңлау безнең өчен мөһим. Ысынлап та әлеге заманда хатта үзләрен теге мусулман дип санаган халыктар, кешеләр, айрым шәхесләр, ысынлап та улар Аллаһ Тәгаләгә гыйбадат итә микән, әллә берәй кешегә табынып яшәйдәрме? Бunda мин хәзер беркемне дә теге гаипләп, мәсәлән, тәкфир дигән нәмә беләгездер, тәкфир сыгару, кемдәлер теге кафирлыкка сыгару, кафир дип әйтү туранан-тура булышмай без ундай нәмәләр белән. Ләкин бары тик кайсы бер аяттарга игътибар итәйек тә, менә Коръәндә нисек әйтелгән ул? Нимә ул гыйбадат? Шуны турында уйлап китәйек. Тимәк, Фиргаун. Менә Фиргаундың тарихын без яхшы белергә тиешбез. Бunda күп итеп хәзер теге ниндидер тарихи нескәлектәргә төшеп китмәйек, evet, кардәшләр. Ни өчен дигәндә, күбегез хатта мәктәптә укыган Фиргаун турасында. Һәм ниндидер моны нык азгын батша турасында һөйләргә булһалар, әлбиттә иң тәүдә Фиргаунды китерәләр. Моны әле булһа төрле теге китаптарда, ниндидер теге мисалдарда, фараон диләр бит инде, моны рус телендә Фиргаун, моны үзен Фиргаун һәм тота дип хатта гә әйләнгән бу мисал. Нинди булган ул Фиргаун? Әйдәгез укып китәйек. Кайсы бер аяттар бөтәлә түгел. Тимәк, Коръән әйтә. Аузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Ва қала фирауну я айюхал малау ма алимту лакум мин илаһин гайри. Әйтте Фиргаун әйтте, хүзләре китерелә. Эй халык дип мөрәҗәгать итә.
Ма алимту лакум мин илахин гайри. Мин һеҙҙең өсөн үҙемдән башҡа илаһ белмәйем. Үҙемде, тик үҙемде генә һеҙҙең өсөн илаһ итеп күрәм. Артабан ул теге мыҫҡыл итеп үҙенең бер вәзиренә, вәзир хәҙерге заманда министр була инде, шулай итеп әйтә: «Фәәүҡид ли я һаману ала ттини фәджәл ли сархан ләалли атталиу иля илаһи Муса». Эй Һәмән, Һәмән уның вәзире, ярҙамсыһы булған. Миңә тый балсыҡтан баҫҡыс бер бина эшлә лә тейбет. Мин шуның өҫтөнә менеп ҡарайым әле. Муса әйткән илаһ өҫтә бар микән тип. Шулай мыҫҡыл итә. Фирғауынның теге ҡәүме төрлө бейек биналар төҙөгәндәр бит инде ул. Мына әлеге замандағы пирамидалар шул иҫәптән, ебет. Миңә шулай берәй ҙур бина төҙө әле, мин менеп ҡарайым әле. Бар микән ул Аллаһ. Ва инни ла аҙуннуһу минәл кәҙибин. Мин уны алдаҡсы тип һанайым. Тигән. Яғни пәйғәмбәрҙе ҡабул итеү түгел, ул мыҫҡыл итеп ҡараған уға. Муса алейһиссәләмгә лә теге көлөп ҡарай. Аллаһ Тәғәлә тураһында һүҙ сыҡһа, уны ла мыҫҡыл итә. Мана хәҙерге заманда шундай кешеләр бар бит инде бит. Батшалар араһында күп. Уларға дин тураһында кемдер нимәлер һөйләй башлаһа, улар мыҫҡыл итеп көлә башлайҙар. Ниндәй ул, кем ул, Аллаһында кем булып ҡайтҡан фәлендә төккән. Ләкин бындағы аятта мана мөһим һүҙҙәр: мин һеҙҙең өсөн үҙемдән башҡа илаһты белмәйем. Яғни мана нимә әйтәм, шуны эшләйәсәкһегеҙ. Бында һөйләп отырмағыҙ миңә әллә инде теге динегеҙҙе, мана ҡиәмәт көнө бар, Аллаһ бар, күктәрҙең өҫтөндә унда Раббығыҙ бар икән, ҡайҙа унда менеп ҡарайым әле тигән һымаҡ мыҫҡыл итеп. Ҡыҫҡаһы ул бит Фирғаун, мана шундай кеше булған. Артабан был да бик мөһим аят. Мин әйттем, күп аяттарҙы беҙ бөгөн китер алмайбыҙ. Ваҡыттар мөһим аят. Фирғаун ти: «Фәстәхаффә ҡаумәһу фәаттаъу иннәһум кәну ҡауман фәсиҡин». Фәстәхаффә ҡаумәһу тигән һүҙ бит. Фирғаун үҙенең халҡын алйоттарға тотто. Ахмаҡ, алйот, баштары эшләмәгән кешеләр тип һананы. Истәхаффә тигән һүҙ ғәрәп телендә шундай. Русса тәржемә итһәк, считал глупцами тип тәржемә ителә. Evet, һүҙлектәрҙә. Истихфаф, яғни мана тапап ҡарай, ул халыҡты бөтөнләй теге кешеләр итеп тә күрмәй. Ниндәйҙер унда ахмаҡтар. Был диалекттарҙа төрлө һүҙҙәр ҡулланыла. Мана беҙҙең яҡтан да дуракһыта тиҙәр мәҫәлән, алйот һымаҡ күрә. Мына шулай. Фирғаун үҙенең халҡын бер нәмәгә лә бер кем тип тә һанамаған. Алйоттар һымаҡ. Ҡыҫҡаһы, уларҙың уйҙарын, фекерҙәрен, кемнең ниндәй унда ҡарашы бар икән, бөтөнләй һанға һуҡмаған. Истәхаффә, фәстәхаффә ҡаумәһу, үҙенең халҡын ул алйоттарға тотҡан, фәаттау, улар уға итәғәт иткәндәр. Аттау, яғни халҡы, ебет, Фирғаунға итәғәт иткәндәр. Артабан мана ҡыҙыҡ һүҙҙәр килә. Бында әйтелмәй. Ҡалай ғына бахыр халыҡ, мана ул халыҡ ғәйепле түгел бит ул, Фирғаун гына ғәйепле, ә халыҡ бит ул барыбер һәйбәт инде ул тип әйтелмәй. Юҡ. Ихтибар итегеҙ Ҡөрәндә. Иннәһум кәну ҡауман фәсиҡин. Был халыҡ үҙе боҙо ине. Тейелә. Фәсиҡ, яғни гонаһҡар, динһеҙ, ысынлап та тегеней боҙоҡ, мана шулай тейелә. Әйе, бер яҡтан ул Фирғаун үҙе уларҙы теге бөтөнләй һанға һуҡмаған, тапап ҡараған бит инде бит. Ә улар уға итәғәт иткән. Тимәк нимә? Халыҡ, эй бахыр, ҡай, матур ҡаймы? Юҡ, халыҡ үҙе ғәйепле. Иннәһум кәну ҡауман фәсиҡин. Улар да фәсиҡ, боҙоҡ, гонаһҡар халыҡ ине, тейелә мана Ҡөрәндә. Шунан тағы бер мөһим аят. Быны Ғафир сүрәһенең 29 аяты. Фирғаун әйткән: «Ҡала Фирғауну, мә урикум илля мә ара, ва мә әһдикум илля сабилә рашад». Мә урикум илля мә ара тигән Фирғаун. Мин тый, мана үҙем генә белгән, мин үҙем генә дөрөҫ итеп күргән нәмәне һеҙгә һөйләйем.
һәм мин һеҙҙе тик тура юлдан апарам ти. Мына иҫегеҙгә төшөргөҙ, күпме лидерҙар булған, шундай аҙғын теге батшалар, хатта Советтар Союзында вождь дей торғайнылар бит инде, вождь. Мына мин һеҙҙе тура юлдан ҡайҙалар апарам, теге матур, изге, яҡты киләсәккә, тип һөйләгән кешеләр күп булды бит инде, хатта беҙ үҙебеҙ күрҙек. Ҡайһы берҙәребеҙ бәлки бәләкәй генә ине, күп нәмәне өлгөрмәгәндерҙер күреп, ләкин был шул уҡ һүҙҙәр хәҙерге заманда һымаҡ. Мин һеҙҙе тик тура юлдан апарам, мә урикум илля мә ара, үҙем дөрөҫ кенә белгән нәмәләрҙе һеҙгә күрһәтәм тигән Фирғаун. Яғни ҡыҫҡаһы, мына минең уйым, минең фекерем, минең ҡарашым ул һеҙҙекелә булырға тейеш. Башҡа уйламағыҙ, унда мейегеҙҙе, теге башығыҙҙы ватмағыҙ, мин һеҙгә ниндәй дөрөҫ һүҙҙәр һөйләйем, мана шул дөрөҫлөк. Һәм мин һеҙҙе тура юлдан апарам. Кәрәкмәй һеҙгә ниндәйҙер пәйғәмбәрҙәр, башҡа теге Алла Тәғәлә тип ауыҙ асмағыҙ, мана ҡыҫҡаһы мана шулай. Шунан был да мөһим, фәләммә җаъаһум биәяатинә иҙә һум минһа яضحакун. Фирғаунға Муса алейһиссалам аяттарҙы китергәйне, Ҡөрьәндә әйтелә, аяттарҙы, яғни аят тигән һүҙҙе теге киң мәғәнәле аңлар кәрәк. Русса знамение тип тә тәржемә ителә ала. Яғни мөғжизәләр күрһәткәндән һуң да, Муса алейһиссалам Фирғаунға күрһәткәндән һуң, улар иҙә һум минһа яضحакун, улар тик көлөп ултырҙы. Бына мөһим. Шулай уҡ Фирғаунның бер һүҙе. وَنَادَى فِرْعَوْنُ فِي قَوْمِهِ قَالَ يَا قَوْمِ أَلَيْسَ لِي مُلْكُ مِصْرَ وَهَذِهِ الْأَنْهَارُ تَجْرِي مِنْ تَحْتِي أَفَلَا تُبْصِرُونَ. Фирғаун үҙенең халҡына мөрәжәғәт итеп әйтте. Эй халҡым, ошо Мысырҙағы мөлкәт минеке түгелме? Мөлкәт власть русса. وَهَذِهِ الْأَنْهَارُ تَجْرِي مِنْ تَحْتِي. Минең аҫтымда ағып ятҡан ошо йылғалар, былар минеке түгелме? Тип һорай. Ул теге бөтөнләй уның башында юҡ. Мына йылғаларҙы Алла Тәғәлә яратҡан, уны ошо донъяға китергән Алла Тәғәлә. Бер нәмә лә белмәгән кеше булып килеп сыҡҡан бит инде, был донъяға. Мана был Мысыр, Египет, был минеке. Бөтә йылғалар унда, тауҙар, бөтөн халыҡ. Мин һеҙгә нимә әйтәм, шул ғына була. Тағы ла ошо һүҙҙәр, әле уҡыманыҡ, хәҙер бына уҡыйым. Мә алимту лакум мин илаһин ғайри. Үҙемдән башҡа илаһ белмәйем һеҙҙең өсөн. Әнә раббукумул әғлә. Мана ошо мөһим. Иң бөйөк Рабб, русса әйткәндә Господь, һеҙҙең өсөн мин. Әнә раббукумул әғлә. Иң өҫтөн, иң бөйөк Рабб, Господь, ул һеҙҙең өсөн мин, ти Фирғаун. Мана беҙ ҡайһы бер аяттарҙы ғына уҡып киттек. Бигерәк ныҡ һуҙылып китмәһен, ләкин ошо аяттарҙан һуң саҡ ҡына уйлап алығыҙ. Мана түгелме, әлеге заманда ҡайһы бер батшалар үҙҙәрен шулай тота. Был беренсе һорау. Шул уҡ һүҙҙәр бит инде, шул уҡ һүҙҙәр. Артабан мана Фирғаундың ҡәүеме, Фирғаунға хеҙмәт итеп йөрөгән кешеләр эргәһендә, шул кешеләр һымаҡ әлеге ваҡытта кешеләре табып булмаймы? Бик күп, ҡәрҙәштәр, бик күп. Шуға аптырамағыҙ, әйтмәгеҙ, мына бигерәк арттырып ебәрәң, унда кемдер кемгәлер ғибәҙәт итә, кешегә нисек ғибәҙәт итһен тиҙәр бит, ул итә икән шул. Итә икән. Нисә быуаттар үткән, бер нәмә лә үҙгәрмәгән. Шундай уҡ фараондар, Фирғаундар бар, уларҙың һүҙҙәре лә шундай, көлөүҙәре, мыҫҡыл итеүҙәре, үҙҙәрен теге кем тип һанауҙары, мин иң бөйөк, мына минең һүҙемдән үтмәгеҙ, һеҙ кем, һеҙ бер кем дә түгел, һеҙгә ниндәй дөрөҫлөктө мин өйрәтәм, мана шул дөрөҫлөк, мин һеҙҙе тура юлдан алып барам, онотмағыҙ, тура юлдан мин һеҙҙе апарам. Шул кем Фирғаунға ҡаршы сыҡҡан, үҙегеҙ беләгеҙ, Фирғаун улар менән нимә эшләтер булған. Мана шулай, әҙерәк уйлап алайыҡ.
Әгәр без әйтәбез икән, ниндидер кешеләр икенче кемгәлер теге Алла Тәала урынына гыйбадат итә дип. Был юктан гына әйтелгән сүзләр түгел, кардәшләр. Моны Коръәндә алагыз да, мин сезгә бер насихат бирәм. Ошо Фиргавынның мәсьәләһен уйлап кына укып карагыз әле. Унда Фиргавын һәм уның халкы, уның теге ярдәмчылары, ялагайдары нисек үзен тоткан, укып карагыз һәм үзегезгә һорау бирегез. Хәзерге заманда шундый кешеләр юк микән? Шундый батшалар юк микән? Шундый халык юк микән? Ирекле Башкортстанга кушыл.